Akari ba ntura ya Matinia, Migari na Nyakini ni bambiritie mubango uyu kuthiria buru amba na endia ba bangi nturene iu, na kinya mariitwa ya baria bakubwithia mothuku ya yakithirwa. Kuringana na aturi, kiri mucemanio uria jwiki kambini ya Chibo Matinia, athonirwa ba nende ni babenderetue bua na njira ya kubaiyira kinya into bio. Martin Mwambi aina riboti ii. Mitaratara ya gukuthakuthia enyangia iragaragi na nkinya endia ba bangi location ya Karimba yambiritie muthenya wa imunthi. Aturi ba ntura inu bandikithitie antu baria baiyaga na nkinya kwendia bangi nturani, mono mono kiri thoko ya Matinia, iria niyo thoko iria nene mbari inu. Nitukuromba thirikari niyo kiambe ichunguze, nontu ni giki nikio gituo number one kia bangi, nikio kia mawarifu monthe. Ukani mbere ya tubunenkerie bo, ukani bwiukie antu benu mbere ya tubunenkerie bo, tafadhali. Nontu guti muntu ki baba bonthe ukwona, guti muntu kwae, guti kwiye. Ti mburi, ti mbemba, ti mbi, garagara cionthe. Tukuromba thirikari itutetherie mbere tukia tue twau uguo mutongoria wetu atwariria Mutwiri, turenda thirikari itutetherie ona ati, nikenda tumba kurwa na mbara ino twinayo. Aturi baba baruthite ugu na muthuro nyuma ya mpempe, mburi, nguku na nkinya mbuku ciao kwijwa, uringani bwa ngeta na nkinya ugwatani bwa kabari gwikira uguaya kiri aturi ba ntura inu. Ukikamata mbeca kuunjia ngiri uguo ugikinya barabarani nwinganirwa na muthenya. Mwanka wiwe. Guti mukwa kuunjia gintu au utuku, ona ni bengana na muka bagakamata utuku. Na mauntu maingi jarutirwa ira tutibatie. Na ni mukwa atukirwa rimwe gaiti mugundani. We tutiuma ndumbeni riu twakathanga we. Uti mugwate. Utuku kuuma agwetwa Matinia. Riu ukiriuka ruuji rugwitwa Nturu agwetwa utiriuka murima uria uti mwingane. Twona riu guti bungi kaba tuure public participation, twarie, tume solution iyo tukamiruta. Na bangi ni nyingi mono, gwanja bangi riu ona nio mono riu. Iria ndarua Matinia market. Kuringana nabo bagwatanite na chibu na munini wake rugendo rwa gukuthakuthia enyangia ringani kabari na endia ba bangi nturani inu karwambiria na kwoguo ikubi antu bakegua nkuma. Antu mau maandikwa list, tukama forward kwa authority ki mbere. Na gwatuika gukwiwa utuku, the first people tuka pick ni antu mau maandikitwe mari suspect, mathi maga scrutinizwa, mamenyeke nimo kana tiki timo. Nontu tugesa gukira tukiuga kwina wamba tutikwandika suspect, tutiumba kuthiba na tutiumba kumenya ni mau makwia. Oguo nicio ni twarutha twauga atiri, ana community mbene nontu yo, ni nkwona they are good people nontu ni makumenya ni mau. The only thing, kama tari na power ya kuruta muntu niwe murete. But nontu tukwandikirwa list, na gwatuika ni ng'ania na ng'ania, nimo magetaga u, maiyaga mburi, makaiya nguku. Wona kwaiwa kuuma umunthi, tugecagira those suspects, twina polisi, twina community itself, tukamuruta, tukamwira, "Gwe u nigwe uraiyire mburi ya ng'ania, enda ukaceme mbe." Akinya nao nontu kwina CID na mau ma kuchunguza kana niwe. Achunguza utwika ngero tutoka kabungwa. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin.